Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini aku akan mereview pedal look dan sepatu Santik yang aku beli kemarin di Bukalapak. Dan ini bekas tapi kualitasnya masih lumayan bagus, harganya cukup murah. Kalau aku sih mending bekas daripada baru ya, tapi bekasnya itu bekas yang masih worth it gitu. Ini dia kotaknya sepatu Santik. Kita buka karena tadi udah buka ya. Ini manual booknya pedal look S-Track yang komposit. Jadi gini, aku minta dijadiin satu kemarin karena biar beratnya itu agak berkurang gitu ya. Jadi satu kotak ini sekitar 1 kiloan, 1,5 kilo lah, karena ongkirnya ke rumah sini lumayan mahal, jadi aku minta dijadiin satu aja. Dan ini pedal looknya karena bekas ya, memang ini udah rusak karena bekas. Ini pedal ini yang komposit. Ini walaupun bekas tapi masih sangat bagus. Ini udah bekas pemakaiannya ya. Yang ini ternyata masih bagus. Ini ada hole-nya sebelah sini, ada bekasnya juga, lecet-lecet pemakaian gitu ya. Dan ini kayaknya spacernya merah, yang merah ini kalau nggak salah merah ini ukurannya 0,5 mili, 0,5 mm, setengah milimeter kalau nggak bisa ya. Setengah. Ini setengah milimeter. Dan ini untuk bukanya, ini namanya pullnya. Spacernya masih ini 1 milimeter. Dan yang terakhir ini satu sama. Ini berbeda. Nah ini 2 mm. 2 mm agak tebal. Untuk spacernya ini baut dan gridnya sendiri. Gridnya beda sama Shimano ya, gridnya MTB look beda sama Shimano karena pedalnya juga beda, gridnya juga beda. Dan ini sepatunya masih bagus, sangat bagus sekali. Sepatunya masih sangat bagus sekali, seperti baru, cuma lecet-lecet sisinya aja. Oh ya, ini sebenarnya size nya 41. Sebenarnya aku sering pakai 42 karena adanya yang 41 ya agak-agak ini sedikit apa namanya, agak sesak sedikit, jadi ngakalinya
pakai kaos kakinya yang tipis saja. Jadi ini hasilnya. Ini aku pakai spacer yang merah, udah aku pasang tadi spacernya pakai yang merah, ternyata udah bisa juga. Maka aku buka mau ganti pedal. Nah ini teman-teman, pedalku yang kemarin tuh kayak gini, pedal jadul, bukan pedal, maksudnya pedal klip jadul kayak gini. Barangkali diantara kalian yang ada yang mau yang membutuhkan kayak gini, silahkan bisa mengunjungi toko saya di Bukalapak atas nama Rizky Anggara. Kayak gini kan. Ini 100.000 nego. Ini masih baru loh. Kemarin dipakai 1 kali buat acara HUT Bayangkara. Ada sepeda santai jadi terpaksa pakai ini. Dan cara masangnya sangat mudah, sekali masangnya, seperti masang pedal biasa ya. Tapi nanti teman-teman jangan lupa kalau mau masang dikasih dikasih pelumas biar nggak seret, nggak aus, biar nggak cepat karatan. Dikasih oli atau grease. Nah udah jadi. Kita coba pakai sepatunya. Ya teman-teman, ini cara mengencangkannya, ada tulisannya tight. Nah kalau di tag itu bunyi kedak gitu, tapi kalau di los cuma 1 kali. Nah udah langsung los, nggak ada tetak itu. Ininya talinya langsung ditarik bisa, tapi kalau mengencangkan bunyi. Jadi kalau ngendorin tuh cuma 1 kali cetek, langsung simple gitu loh, nggak makan waktu. Kita pakai. Kayak biasanya. Oke, sekian dulu video dari saya. Selamat beraktivitas, salam olahraga.